Tihei mauri ora e te iwi kua tae mai ki taku tino rohe o ngā rohe katoa, Mātaatua waka, Mātaatua iwi, Mātaatua tāwharautia! I tēnei hōtaka, Kua piri atu tātou ki te kapa haka o te paringa tai ki Matakana me Rangiwaea. Now, i tērā tau kare rātou i eke ki te Matatini. 0.5 points off making it. Damn, that's gotta hurt! Kei te moe o tātou ki te pātai e whai ake nei. Ka eke rātou i tēnei tau? Arā te pātai nui, ka whai wāhi atu a Te Paringa Tai ki te Matatini 2027. Ok, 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 kāore e kore he orite ō tātou whakaaro katoa. Where the f is Matakana? Kei te haere mā runga paneke ki te moutere o Matakana mō te whakaharatau mō te paringa tai. Te whakaharatau prakiti! Prakati! Prakiti! Mēnā ka noho koe ki te tāone, ko tēnei te mahi ia Prakati, ia whakaharatau. Kua hoki mai ngā uri ki runga i tō rātou marae a Te Kutaroa. Hoi anō, e hoa mā, tēnā, kōrero mai mō tēnei kapa. Nō Tauranga Moana, nō ngā motu whakaruruhau o Te Awanui, arā, ko Matakana, ko Rangiwaea, ko Motuhoa anō hoki. Tēnei kapa, kei te whakakanohi i ērā, ērā motu katoa. Ka rongo i ngā kōrero mō ērā kāinga i roto i ngā waiata o te kapa nei. We're a little speck on, on the map, but we are the centre of the universe. I tell you now! Matakana whakaruruhau o Te Awanui, He iwi nō te moana, he iwi nō ngā moutere. Ka pēhea e whakaatu i ērā āhuatanga i tō koutou tū? He, he māmā te āhua o tā tātou paera, and koirā pea te āhua o tātou i runga i te moutere. Ko te taiao pea te mea e tino rongo ana i konei, nō reira i roto i ngā ā-ringa, i roto i ngā kupu, otirā i roto i ngā titonga, ki reira mātou tō ai i ngā whakaaro, i ngā kōrero a kui mā, koro mā. Ki reira mātou tō ai i ngā kara o te moana, ko ngā kikorangi, ko ngā kākāriki. Tā mātou moutere huri rauna, he moana. Koirā, koirā te āhuatanga e tino kite ana i konei, nō reira, i te hiahia mātou kia whakaputa tērā ki te ao, ā, anei mātou, he tangata o te moana, ā, he tangata o te moutere. Nō reira, he aha te pitamata mō tēnei kapa o te paringa tai? Koirā tētahi painga nui o te kaupapa nei, ka whakarite i tētahi ara kia hoki mai ki te kāinga, ki te mirimiri i ngā pou o ngā whare, Kia pā ngā waewae ki te whenua, ki te ako i ngā kōrero. Te waiho i ō rātou tapuwae ki te whenua, ki te moana. Kia rongo anō ā rātou tamariki, ngā mokopuna, ā, rātou e noho tawhiti, anei tō ūkaipō, anei tō whenua, anei tō moana, anei tō whānau. Kia hokihoki mai ngā uri o tēnā moutere, o tēnā moutere ki tā rātou ake kapa. Ani Pātene. Āe, tautoko ana. Ani Pātene, hoki atu ki tō kāinga. Hoi anō, te paringa tai ki Matakana me Rangiwaea, nei rā ngā mihi aroha e rere nei ki a koutou. Ko te pātai nui tonu tērā. Ka eke koutou i tēnei tau? Hei tēnei mutunga wiki, kite ai. Mātaatua Regionals, 27 ki te 28 o Pēpuere ki Whakatāne. Montativoli, Haka Fields.